Ti malila kpalaŋ tusaayi ni kɔbisi ni kpe, 50 Ghana cedis ko m-bala. Eh, ti yɛn bɔhila bɔhigu n-tihi a. Di mi nyɛla yim, a yi tooi kuli labisi li yim maa, ti yɛn zaŋla 50 cedis maa ti a. A niŋ ready? Yɛlima. Di nyami, baŋdi ŋun piri baŋ bɔri baŋ shee baŋ nya bi to. Bipuɣimbil sabinli ŋun ʒi doo ka mali nyinyam yaɣa nyɛro. Daani. Baŋdi ŋun piri baŋ bɔri baŋ shee baŋ nya bi to. Baŋdi ŋun piri baŋ. Baŋdi ŋun piri baŋdi ŋun piri baŋ bɔri baŋ shee nya bi to. Baŋdi ŋun piri baŋ bɔri baŋ baŋ baŋ. Yɛlima. N yɛlima. Yɛlima. N nyɛli baŋdi ŋun piri baŋ bɔri baŋ shee baŋ nya bi to. Baŋdi ŋun niŋ wula. Bipuɣimbila sabinli ŋun ʒi doo yaɣa nyɛro. A yɛn nyɛ o naɣila a chaŋla ti shihi tiŋgbani ni. Baŋdi ŋun piri baŋ nya ŋun piri. Baŋdi ŋun piri baŋ bɔri baŋ shee baŋ nya bi to. Baŋdi ŋun piri bi baŋ nya. La try ma yim ya. Last. Baŋdi ŋun piri bi nya baŋda. Baŋdi ŋun piri baŋ nya. O mɔra o mɔra. Baŋdi baŋdi ŋun piri ŋun piri bi ŋun piri baŋa nya bi to. Maŋmaŋ ni yɛli shɛli ka yɛn yɛli. Eh ni yɛ maŋmaŋ ni yɛli shɛli ka a ku yɛn yɛli. Baŋdi ŋun bɔri baŋ shee ŋun yɛbi bi to bipuɣimbila so ŋun sabigi m-bɔri doo shee yaɣu n-yɛro. Ku yɛli yim maa a ku yɛli ni yɛli shɛm maa ka a zaŋ. Baŋ ŋun piri baŋ baŋbu bi to. Din ya ti cham. Baŋda ŋun piri baŋ ni o baŋ o bi to bee wula ka a yɛli ni o nya bi to ŋuna. Din ya ti 50 cedis ka ti chaŋ. N tiɛha ti ni na chani maa ti na bi tooi nya dee ti 50 cedi maa ni yɛn kpalim so sani. Baŋdi ŋun piri baŋdi man gba ŋmɛya gba di yɛn nyaŋ a gba maa yɔ. Baŋdi ŋun piri baŋ bɔri baŋ shee baŋ nya bi to. Baŋdi ŋun piri baŋ bɔri baŋ shee baŋ nya bi to. Baŋdi ŋun piri baŋ bɔri baŋ shee baŋ nya bi to. Baŋdi ŋun piri baŋ bɔbu. Baŋdi ŋun piri baŋ bɔri baŋ shee baŋ nya bi to. Bipuɣimbila sabinli ŋun ʒi doo yaɣa ti nyɛro. Yi yɛn nyɛ o yaa. A ku yɛn yɛlila ni yɛli shɛm maa noo. Baŋdi ŋun piri baŋ bɔri baŋ shee baŋ nya bi to. Bipuɣimbila ŋun bɔri baŋ nyabu shee bi to. Baŋdi ŋun piri baŋ bɔri baŋdi shee nya bi to. Baŋdi ŋun piri baŋ bɔri baŋ shee baŋ nya bi to. A ku yɛ. Baŋdi ŋun piri baŋ bɔri baŋ shee baŋ nya bi to. Gbaaya ma ŋɔ gbaaya ma ŋɔ. A nyɛli eh n nyɛli ma. Baŋdi ŋun piri baŋ bɔri baŋ shee baŋ nya bi to. Baŋdi ŋun piri baŋ bɔri baŋ shee baŋ nya bi to. All right, n tiɛha Ashili Yaɣa movie premiere on the 26th of April n bala maa. Inside Picora Gardens, ara kala 30 cedis ko ko ka yɛn yo. A ku yɛ ŋun wumda, that's the fun part of Ashili Yaɣa movie premiere on the 6th of April ka di yɛn niŋ maa inside Picora Gardens. 8 pm zaŋ chani zaa ara kana bee ara bi daŋna ara naan ku nyɛ kuɣu. Baŋdi ŋun piri baŋ bɔri baŋ shee baŋ nya bi to. Baŋ ŋun piri baŋ bɔri baŋ shee baŋ bi to. Baŋdi ŋun piri baŋ bɔri baŋ shee baŋ nya bi to. Baŋdi ŋun piri baŋ bɔri baŋ shee baŋ nya bi to. Bua. Bimo. Bua. Eh bɔɣu buuni. Ma bia ti deei laɣiri maa zaŋ fifty cedi maa ti Bua m-bɔri baŋdi shee. Ba o yɛn niŋ tahi shɛli. Eh ka shɛli a ni ku yɛli shɛli. Eh n ku lahi yɛli so pun baŋ li ka deei. Bipuɣimbila sabinli ŋɔ ʒi o ka mali nyam yaɣa ti nyɛro. Nayili. Baŋdi ŋun piri baŋ bɔri baŋ shee baŋ nya bi to. Bipuɣimbila sabinli ŋɔ ʒi o yaɣa ti nyɛro. Yaa nyɛro Aisha gilim buɣu shee. Ti chana. A tooi nyɛ o nayili. Kamani nayili bihi bi ʒi dobba. O nayili bihi ʒi dobba bi bi yira. Laa ka a zaya. Ah, ku zaŋ 20 maa na bro. All right, Ashili Yaɣa movie premiere 26th.